Normally when you think of HTML being delivered from a server to a browser, you kind of think like that HTML is set in stone. It cannot be changed. The browser must interpret that HTML exactly as what came back from the server. Mobify.js says, let's move some of the intelligence to the client side. Let's let the device feature detect what its particular properties are. That might be its screen size, its pixel density, whether it supports touch or not, and let it selectively load resources based on those properties. 基本的な、HTML と、のサーバーとブラウザーの関係なんですけど、通常ですと、配信された HTML ファイルというのをブラウザーがどうにかして処理しないといけないというのが、基本的な考え方になると思うんですけど、Mobify.js というのはその、指定するインテリジェンスというのを、ユーザーサイドに移すことによって、どういったそのスクリーンサイズですとか画素数によって違う画像、違うリソースを送ることを可能にします。So in particular, you might use Mobify.js on a page like this, which serves this beautiful screenshot of a waterfall from Vancouver. And this is great on my MacBook Pro Retina. This is much less great on an iPhone because it's just too big. It's too big for somebody with an iPhone to experience. And so they're using a lot of their network power to download this image at a resolution that they'll never really be able to experience on that device. 例えばこういったサイトなんですけど、この、バンクーバーにある滝の画像っていうのは、MacBook Pro などで見ていただくには素晴らしいかと思うんですけど、例えば iPhone などで見ていただく場合ですと、ネットワークに対する負担がかかりすぎる、しかも、このような大きな画像っていうのは必要ない形になります。So instead, you'd much rather download an image like this, right, on your iPhone, something much smaller. And actually, on particular devices, we can also feature detect what image formats they support. For example, Android devices support the WebP image format, which actually allows you to deliver smaller images to browsers that support that format. iPhone の場合は例えばこれぐらいのサイズの画像の方がいいかと思います。また、Mobify.js によって、画像のフォーマットも変えることができます。例えば Android でしたら WebP のような、小さなサイズの画像というのをして送ることができます。So Mobify.js is an open source framework that's available on GitHub. GitHub is a very popular social coding site. If you're not already signed up for it, definitely go and check it out. And you can either file issues against Mobify.js, you can contribute back to it, or you can use it all for free. It's MIT licensed, so go ahead, go crazy with it. Mobify.js というのはオープンソースのフレームワークですので、ここの GitHub というところで、無料で使用していただくことができます。まだ登録されてない方はぜひ登録していただければと思います。ここで何か問題がある場合は一緒ファイリングしていただいたり、コントリビュートしていただいたり、もしくは無料で好きなだけ使用していただくことができます。It's a really good number of commits there. Get the reference. So yeah, Mobify.js is available open source on GitHub. I encourage you to go check it out. Now I actually want to go through a number of open source modules that Mobify has developed for helping enable sites built using responsive design. Mobify.js 以外で、Mobify が開発しているオープンソースのモジュールに関してご紹介させていただきます。So these modules are meant to be used, and I'll hope my internet works here. These modules are meant to be used when building responsive design sites. And maybe I'll focus on this particular module, Peekaboo. What Peekaboo does, and I'll show you, is this. ここにあるモジュールっていうのはすべて、リスポンシブウェブデザインで使用していただけるモジュールなんですけど、その中の一つ、ピカブを紹介させていただきます。今ちょっと機能をご紹介、お見せしている情報です。So the idea behind this is a module that you can take and plug into your website just by copying a little bit of code there and putting in some JavaScript, and then bang, you've got a sweet fly-out menu like used in the Facebook app and things like that today. このモジュールというのは、HTML に、挿入していただくだけで、今のような機能を、JavaScript
スクリプトによって、サイトに追加していただくことができます。And these modules are actually live on a number of big sites. So this is Garmin, the GPS company, and just an example of them using the Peekaboo module there to both allow you to access the menu as well as your shopping cart. これは実際のガーミン社の、例になるんですけど、ピカブを使うことによってツールバーと、ショッピングカートにアクセスできるようになっております。And these modules are actually all available at this really tiny URL up there, mobify.github.io, where you can just Google Mobify modules and they'll come back. 上にあるmobify.github.io で、入手していただくこともできますし、もしくは、Google で検索していただければ見つけていただくことができます。The second module I want to show you briefly is Scooch, which is our carousel module. I can actually show you an example of that here on Garmin as well. So this is a touch-enabled carousel that works both with touch devices as well as with mouse. So this is great for responsive sites when you're planning on serving many different form factors using the same HTML. この、次のスクーチというモジュールなんですけど、これは画像などのキャラソルの、機能というのを、追加することができます。So we actually have a number of different modules there. I'm not going to go through all of them, but there's 4 different ones. Go check them out. Again, they're all available on GitHub. They're all MIT licensed and open source, so you can take them and use them on your site without paying us anything. その他のモジュールもありますが、今回はご紹介を省略させていただきますが、ぜひご覧いただいて、無料で使用することができるので、ぜひご利用いただければと思います。So, coming back and kind of wrapping things up, I'm very excited about responsive design as the way that we move forward addressing the multi-screen landscape. 最初に、示させていただきますが、Mobify、レスポンシブウェブデザインというのがマルチスクリーンの、機能というのにこれから役立つことを嬉しく思います。I think that great multi-screen experiences are governed by 3 principles. They need to be full-featured, they need to be intuitive, and they need to be fast. Responsive design, by nature, is full-featured. Responsive design enables you to build intuitive sites using front-end technologies like HTML5, CSS3, and JavaScript or ECMAScript 1.6, I think. 優れたユーザーエクスペリエンス、マルチスクリーンエクスペリエンスというのは3つの要素があると信じております。まず全ての機能が配信されること、直感的なデザインであることと、スピード感のある配信ができること、リスポンシブウェブデザインというのは全てそれを可能にするものだと思います。But a challenge for sites built using responsive design is performance, speed. And speed in responsive design comes mainly in 2 ways for us, although there's 3 ways to measure speed. The network speed of your application is very important. And to implement a speedy site using responsive design, you're going to need to think very hard about what resources you deliver to the requesting device. スピードというのが本当に難しい課題になってくると思いますが、2つの、スピードに関する要素としては、まずネットワークのパフォーマンスというのと、あと、デバイスによってどのようなリソースというのを、レスポンシブデザインによって配信するかというのが鍵になってくる。And the second piece is rendering performance. It's going to come into responsive design quite a bit. Traditionally for developers, rendering performance hasn't been a big problem, but there's a lot of cool new CSS3 rules that allow you to do interesting effects on different elements. These actually really affect the browser paint time. That is the time that it takes the browser to actually display the HTML and CSS that you've delivered to it on the screen. So it's going to be important also to start measuring and looking at the render time of your application. あとレンダリングのパフォーマンスというのも大事になってきます。もともとそもそもレンダリングというのはあまり問題視されてなかったことなんですけど、さまざまな CSS のシステムがある一方で、複数のシステムによってデバイスによって、レンダリングが異なってくるという現象があるので、ここが難しい課題になってくるかと思います。
So Mobify is working really hard on tools to help alleviate the challenges of responsive design by making it easier to get great network and rendering performance from responsively designed sites. Mobify は、そのような課題というのを解消するためのツールというのを、開発、提供しております。And I'd encourage you to check out Mobify.js and our Mobify modules to get an idea of some of the things that we're working on to help you make your mobile responsively designed websites great multi-screen experiences. ぜひ Mobify.js やその他 Mobify の、モジュールを、ご利用いただき、どのように、レスポンシブデザインを役立ちできるか、ご利用いただければと思います。And that's it. ご清聴ありがとうございます。Thank you very much. So I'm actually happy to take any questions now if anyone has questions. 何かご質問ある方は、この場でお答え